Good morning to all the students. Before starting today's topic, let me introduce myself. Myself Durgesh Thakur, and I have choose the topic cryptography for grade 10, class 10. In today's topic, we are going to finalize what is cryptography is, what are the uses of cryptography, and what are the parts of cryptography, and the techniques or terminology we are going to use in cryptography, and which is the most part of this tutorial video. Where is the use of cryptography in our day-to-day life? What is the role of cryptography? So let's just begin. As you can see in PPT slide, we have the definition of what is cryptography is. Let me tell you, according to the definition, cryptography is a field of network security which deals with real information when it is under transmission between two parties. Usually the real information is transformed to another message and transmitted over the network. This transformed message make no sense to any intruder or hacker. When it reaches to receiver, it will convert it into real message. What does it mean? Let me tell you. Cryptography is a part of network security. Basically, we need to know, or we just when we go through the definition, what we will get. क्रिप्टोग्राफी एक पार्ट है नेटवर्क सिक्योरिटी का विच एनेबल अस, जिससे हमें हेल्प आउट होता है कि व्हेन वी सेंड अ मैसेज इंपॉर्टेंट थिंग्स इंपॉर्टेंट डेटा व्हेन वी शेयर ओवर द नेटवर्क, जब हम इंटरनेट के थ्रू कोई भी अपना पर्सनल डेटा लाइक क्रेडिट कार्ड डिटेल्स एंड ऑल जब भी हम इंटरनेट पर शेयर करते हैं तो वी मस्ट रिलाई दैट कि वो एक सिक्योरिटी के साथ रिसीवर तक पहुंचना चाहिए. दिस इज वेयर क्रिप्टोग्राफी वर्क्स एंड हाउ इट विल वर्क. लेट्स सी. As you can see in PPT, and you can understand by this only one figure, cryptography. Basically, we have a sender here which sends something in the form of plain text. There is a encryption is there. Encryption convert the plain text into ciphertext, and again the decryption process converts the ciphertext into plain text, and it will go to receiver. In our next slide, now there is a terminology is there. What are the things we are going to discuss? First one is encryption, decryption, plain text, ciphertext, keys. So let's move on to encryption. As you can see here, what is encryption? Encryption is the process of converting plain text into ciphertext. What does it mean actually? Let me tell you, hello is a plain text here, which is encrypted by encryption method and converted into coded form, which is known as ciphertext. आपको यहाँ ये समझना ज़रूरी है कि जो प्लेन टेक्स्ट है वो सिंपल टेक्स्ट है विच आर वी अनेबल टू अंडरस्टूड, राइट. बट आफ्टर एनक्रिप्शन, एनक्रिप्शन के बाद वो जिस कोडेड फॉर्म में कन्वर्ट होता है, इस फॉर्म को हम बोलते हैं साइफर टेक्स्ट, एंड विच इज़ नॉट रीडेबल बाय अस. एटलीस्ट हम लोग तो नहीं उसको फिगर आउट कर सकते. दिस इज द बेनिफिट ऑफ एनक्रिप्शन विच कन्वर्ट अवर प्लेन टेक्स्ट इनटू साइफर टेक्स्ट. नाउ मूव अहेड. नाउ वी हैव अ डिक्रिप्शन. Decryption is the process of converting ciphertext into plain text. What does it mean? Let me tell you. In encryption process, we convert the plain text into ciphertext. In decryption process, we convert the ciphertext into plain text. Okay. So the receiver will receive the correct information. What the information sender wants to send him. Actually, जो sender जिस information को भेजना चाहता था, वो encryption method के through साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट हुआ, एंड देन साइफर टेक्स्ट के बाद डिक्रिप्शन के थ्रू वो प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाता है. नेक्स्ट थिंग वी हैव अ कीज, a piece of string value which is used in encryption and decryption process. Let me tell you what the thing is keys is. Just look this figure closely. Here we have a plain text which is encrypted by encryption key, now converted into ciphertext, and ciphertext again decrypted by decryption key into plain text. So as you can see, there is a on encryption and decryption we put a key, secret key, which convert the plain text into cipher and again cipher to plain text. So here you can understand what is the role of actually key is. Next we have a types of keys. Let me tell you, there are two type of keys, symmetric key and asymmetric key. When the sender and receiver use same key for encryption and decryption, it is called private or symmetric key. It's not a big thing to raise your mind, okay. And the next we have asymmetric key, when the sender and receiver use different key for encryption and decryption. So these all are two types of keys we have.
Okay, the important part of this video is importance of cryptography. As you can see this picture now, we have a Andy as a sender and we have a Sam as a receiver. What Andy is doing? Andy just want to say to Sam that, hey Sam, how are you? Okay, this message will be transmitted over networks. But there is a man, look how funny he is actually, but they are not funny. They are called hackers. Okay, ये जो हैकर्स होते हैं व्हाट दे डू, वो नेटवर्क से इंपॉर्टेंट दैट मीन्स इंपॉर्टेंट का प्राइवेट जो भी हमारी इंफॉर्मेशन होती है, जो भी डेटा हम शेयर करते हैं, दे कैन फैच देम, वो उस डेटा को निकाल सकते हैं, चोरी करते हैं, एंड दे कैन मैनिपुलेट देम. तो नाउ यू कैन सी कि ये कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है क्रिप्टोग्राफी का रोल हमारी लाइफ में इन डिजिटल वर्ल्ड, राइट. तो आप यू कैन सी कि कैसे इसको डेटा को यहाँ से चोरी किया गया एंड इट विल कन्वर्टेड इनटू मॉनेटरी फॉर्म. हे सैम लैंड मी $100 प्लीज. इफ अगर सैम ने इसको कंफर्म नहीं किया एंडी से, ही विल सेंड द $100 और वो सीधा किसके पास जाएगा? दिस मैन वी हैव हैकर और इंट्रोड्यूसर, राइट. तो ये जो ट्रांसमिशन है, दिस इज विदाउट क्रिप्टोग्राफी और विदाउट सीक्रेट कीज. आई हैव मेंशन ओवर देयर एंड जस्ट वी नीड टू see in this slide what is the role of cryptography with security keys. Here we have a sender as a Thomas and receiver as a Peter. Now just look at the message. Thomas wants to send this message to Peter. What is the message? Dear Peter, this is our company's proposal. So as a company proposal, this is a very confidential information, right? So this information, this plain text is converted through encryption into ciphertext. अब इफ दिस साइफर टेक्स्ट विल बी ट्रांसमिटेड ओवर इंटरनेट थ्रू नेटवर्क, राइट. तो जब भी इंट्रूडर और हैकर इसको फैच करेगा या चोरी करने की कोशिश करेगा, ही विल गेट नथिंग. उसको कुछ नहीं मिलने वाला है वहाँ पे. उसको मिलेगा केवल कॉम्बिनेशन ऑफ सीक्रेट कोड्स, जिसको डिकोड करना आसान नहीं होगा. ऑब्वियसली उसके लिए थोड़ा मुश्किल रहेगा और उसको कोई भी मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन यहाँ से नहीं मिल पाएगी, राइट. एंड देन दिस साइफर टेक्स्ट विल बी encrypted decrypted by the decryption key here, and the reader will receive the accurate message. So you can see this is the role of cryptography. So we have the last slide over there, right. I hope I'm able to I'm able to make you aware with this cryptography. Thank you so much.